Faatalofatu talafo i le nei taeau si mai le faafoga Talala Radio Samoa. Ua faitioina le malo i lana faaiʻuga ua faamuamua ai pasese faimalanga mai New South Wales i Ausitalia. Toe o mai nonofo fua i nofoaga faanofoesea e aunoa ma se tupe totongi. Tusa malito o se lau tangata kiwi na mawhaiona sao mai whainga malanga e lua na taunu i kalai estete ma Aukilani ana nafi, ma ole ana whaasasao i nofoanga faanofoesea. Peita, ai wa Fesiligia ele ngata o ainga i Niu Sila I ai whaapeo lato tangata o loo isi atunu i whafo o loo tausa ili mai avanoa e toe fo i mai i Niu Sila ono o le tutu mo nofoanga faanofoesea. Tala le malo na mua itu ina mai ia aperila. I le fafola mai o le faaiʻuga le malo i le tatala o le whewai sa o loto ma Ausitalia. O le alavana faailoa malapatai e le tamaitaʻi palemia Jacinda Ardern tangata Niu Sila e whaimalanga i Ausitalia. E tapena i taimi e ono tau fia faafoesea i le whewai sa o loto i le vao atunu e lua. O ia tapenanga na faailoa i fo i le pulenga o vaia nofoanga faanofoesea. A whai emo o mia le toe fo i mai faanofoesea. O le a e totongia lava fo i le potu e te sau e nofoai. Peitai, o le fōlinga mai ua le savali le malo i lana faaiʻuga na whaia. Mana faaliaia nisi o tangata Aukilani i tala le tio whaavao malo a Niu Sila ana nafi. E le whetau i lea faaiʻuga ua whai. Awa o lea e tinga ai nai tangata totongi la fonga e faatupe le nonofo o i latou nei i nofoanga faanofoesea. Ai maise, e fōlinga mai ua faamuamua i latou nei mai Ausitalia i nofoanga faanofoesea. Nai lo isi tangata kiwi o lo poloka i fafo ona e lo iaini avanoa i le taimi nei. Ai se tali al minstal Koviti Chris Hipkins o lo o ia te ena whaamtalanga wa sui le faaiʻuga le malo. Ai le tali mai a Jacinda whaasanga ia i lato o lo poloka isi atunu ese mai a Ausitalia. E le o a afia avanoa no fuanga faanofoesea mo i lato nei ona o le faaiʻuga ua whaia mo tangata toe fo i mai Ausitalia. O lea e wha o ngā potu wha leo na tu ese mo teime tu ta ia wha afuasea i le whewa isa o loto ma Ausitalia. A whai o leo wa umau tu e lua o Koviti, le tu ainga Pfizer, lea e wha o ngā tasi le taimi nei, wa ta tau neona tapena mo le tui lona tolu, lea wa Talanoaina. O lea wa tapena Niu Sila le isi tui wa ta o le booster le Pfizer. Mai le Pfizer wa wha le manuia o so e suenga o lo o whaia i le tui le nei e wha apea o le tui lona tolu. E whetau i lona malosi ma le isi vairusi sawa tele lona pepesi le ua sawa le Delta. Whailoa le minstal Koviti Chris Hipkins i talanoanga ma le Pfizer. Wa whailoa mai ai po o le isi ono i le sefulu lua maasina e sawa i tua. Saunoa Hipkins, o lo o lava le sapalai o vaila au o lo o iai i Niu Sila. E whai ai le tui lona tolu le nei mo i latou na mo i whai o latou tui. Ma o le afua lava fo i le tua Niu Sila i le taimi, ai maise so e enga wha solo o lo o whaia le Pfizer. A o fōlinga mai ei wa mau mali e atu tala i le vaai o Niu Sila e tatala sa o lotonga ma isi atu nuu, i le saunoanga le minsta o tupe o lo i lunga lava o le lisi. O le o saunoa Grant Robertson o vai aso i luma e le o toi mau whailua mai e le maloa na fuafuanga o vaai, e tu mai tapu o tua o Niu Sila. Saunoa le minsta, wo e le taimi wa tata wa ona toi whaatu langa ma fetu una i whewa inga, ma ele whaapea la o le oti lo le lipine ma toi whaatanga tangata umai ulu fale mai malai lele. Peitai, o le ono ma whai ona tu iti le faalangolango i nofoanga faanofoesea, ai whaamoe i pui ngolo o sau matui o Koviti. O se avanoa le ama whaiaia i latou mai whafo wa mai a whaia tui ona leto e tau faanofoesea. O leo ngā le tui e le ngata i Niu Sila a o atunu i whafo le tūtā ua leo le afua i whewa inga sa o loto Niu Sila mātunu o le aosi whea ngainga i ai e mawhaiona whewa i whaatasi i lalo o lea afu sa o loto. Sauno Robertson o lo o whaawa u peona sila i le malo i le vā maisi atunu ai maise o le saunga le mua e ono whaataunu i nai. E le ngata lao le leto e tau faanofoesea wa ta o fo minsta o ilo i longa whaanga solo o lo o whaia nei o lo vava ai e fo i le tu iti o le faalangolango i lockdown po o tapu. O le asole a Amata whaonga i le nofuanga o lo whaamama i le suavai I Tuakau mo tangata Aukilani. 5 miliona lita o le suavai Maua i le aso e tasi. O le aui mai le nei nofuanga mai le vaitafi o Waikato. O se tasi o vaenga o le pakete le council Aukilani na i o ina le tausanga tālua i whaalelei ai le suavai Maua mo Aukilani i taimi mo ngā la. O se tasi le neo si tepu o whaitautau sanga o tau mawhai mai o le whaonga mai o le vai mai Waikato e whesoasoani. I le tere o le mana o tangata Aukilani o whaatupula ia peo na tangata I tau sanga taitasi. E le o ngata i le 5 miliona lita i le aso le mana o le pūlenga le suavai Aukilani po le water care. O le afo i wa ai le alu mamau e sau mai Waikato. Le isi se lau 5 miliona lita i le aso. Peitai, e le o mamai le pule nua Hamiltone
Paula Southgate le nei talosanga. Tala whaaiu, o le ua whaaopopo le whai numero tangata o le auvaa le Viking Bay wa Maua mai whaaiungo siaki o le Koviti, ua whaamaunia. O le fiafio lasunga fua le ana taulai le nei waafangota i le wafu i Wellingtone, ma i le saua whaaiungo siaki ana nafi, wa Maua le isi to o sfulma le tolu. O i lātou uma nei au fiai ma le to alua na mua i whaamaunia siaki o le Koviti ua awi nātu nei, i se tasi nofoaga faanofoesea Wellingtone, ai nonofo le to alima e le o Maua i lunga le vaa. Ma ia i lātou uma wa whaamaunia, o le toa se fulu lua i lātou e fōlinga mai ele i lewa na Maua i le vairusi. E se fulu whaaso leo le a faanofoesea tangata o whaamaunia le Koviti o le nei auvaa, ma o le toa lima ele o a fia i le vairusi e tusa mai unga ulua i siaki o le a faaaoga o pea ona whai o lātou siaki whaopopo. Talanao le nei tae au, manuia le nei asolulu.